Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini Ustazah mau ajar mata pelajaran Akidah tahun 4 pelajaran kedua yang bertajuk Sifat Wahdaniyat. Okey, dalam pelajaran Sifat Wahdaniyat ini Ustazah akan terangkan tentang erti sifat wahdaniyat, keterangan sifat wahdaniyat, dalil sifat wahdaniyat, hukum beriman dengan sifat wahdaniyat, dan kesan beriman dengan sifat wahdaniyat. Okey, sekarang kita lihat perkara yang pertama, sifat wahdaniyat. Apa arti sifat wahdaniyat? Okey, artinya sifat wahdaniyat ini adalah keadaan Allah yang tunggal. Allah yang tunggal itu Allah yang esa, Allah yang satu, dan tiada bandingan dengan makhluk yang lain. Allah itu esa, Allah itu satu, dan tiada bandingan dengan makhluk yang lain. Okey. Keterangan sifat wahdaniyat. Okey, keterangan sifat wahdaniyat. Allah Maha Esa dari segi zat, sifat dan perbuatan. Allah Maha Tunggal, Allah Maha Satu, Allah Maha Esa dari segi zat, sifat dan perbuatan, serta tiada persamaan dengan makhluk. Mempunyai kekuasaan meliputi segala kehidupan dan berhak mencipta sesuatu dengan apa yang dikehendaki. Allah berkehendak mencipta apa yang Allah kehendaki. Okey, hukum mempercayai sifat wahdaniyat, hukumnya wajib. Okey, tengok keterangan dia. Jika ada Tuhan yang lain selain Allah, maka bumi ini akan binasa kerana Tuhan-Tuhan tersebut ingin lebih berkuasa daripada yang lain, dan mustahil Allah bersifat berbilang-bilang. Allah itu esa, Allah itu wahdaniyat, Allah itu tunggal. Okey, apa dalil yang membuktikannya? Kita lihat dalil sifat wahdaniyat yang di bawah tu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Surah Al-Ikhlas ayat pertama yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, Allah itu satu, Allah itu esa, Allah itu tunggal, Allah itu tidak berbilang-bilang. Okey, lawan sifat wahdaniyat. Okey, lawan sifat. Okey, contohnya kalau tinggi, lawannya rendah. Okey, Allah sifat wahdaniyat, Allah itu tunggal, Allah itu esa, Allah itu satu. Jadi lawan kepada sifat Allah itu esa adalah berbilang-bilang, ta'addudun. Dan mustahil Allah itu bersifat berbilang-bilang. Mustahil Allah itu bersifat berbilang-bilang. Allah itu esa. Okey, kesan beriman kepada sifat wahdaniyat. Okey, apa kesannya apabila kita beriman dengan sifat wahdaniyat? Kita beriman bahawa Allah itu satu. Kita yakin Allah itu esa. Okey, yang pertama, menambahkan keimanan kita. Okey, iman kita akan bertambah. Okey, yang kedua, kesannya sentiasa mengharapkan kepada Allah. Kita tidak mudah kecewa. Kita tahu Allah itu esa. Kita tahu Allah itu satu, jadi kita tidak akan berputus asa. Kita sentiasa berharap kepada Allah. Okey, yang ketiga, kita akan mempunyai akidah yang teguh. Okey, kita akan mempunyai keyakinan yang kuat, keyakinan yang teguh, dan kita tidak mudah takut, kita tidak mudah merasa kecewa. Okey, kita yakin kepada Allah. Setiap qada dan qadar yang Allah beri pun menambah keyakinan kepada kita bahawa itulah yang terbaik Allah beri kepada kita. Okey, jadi akidah kita semakin kuat. Dan yang terakhir, mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Bila kita yakin, bila kita beriman, kita percaya bahawa Allah itu satu, Allah itu esa, Allah itu tunggal, maka kita punya keimanan dan keyakinan akan bertambah. Itu kesannya bila kita beriman dengan Allah itu esa, bahwasanya kita dapat mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Kita tidak mudah putus asa, kita tidak mudah mengalah, kita tidak mudah marah. Yang hadir dalam diri hanyalah perasaan redha, sabar dan ikhlas. Okey, setakat itu saja. Saya harap kamu faham. Jadi tugasan kamu, salin dahulu nota-nota ni. Kemudian kita akan membincangkan soalan-soalannya di masa akan datang. Okey, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.